Faustyna nie była świętą z obrazka, odrealnioną, żyjącą tylko wzniosłymi uczuciami. Jak każdy z nas, doświadczała swojej słabości, upadków i tego, że miłosierny Bóg zawsze czekał na nią z otwartymi ramionami. Odczuła też boleśnie, co to znaczy rozpacz, gdy przeżywała ciemne noce ducha i trudne do zniesienia cierpienia. Nigdy jednak nie zwątpiła w Bożą dobroć i nigdy nie przestała Mu ufać. Napisała w dzienniczku: Jezu, ufam Tobie, wbrew wszelkiej nadziei, wbrew wszelkiemu uczuciu, które mam wewnątrz, sprzeciwiającemu się nadziei. Czyń ze mną, co chcesz, nie odstąpię od Ciebie, bo Ty jesteś źródłem mojego życia. Jezu, ufam Tobie, to modlitwa, którą możesz powtarzać pośrodku Twojego grzechu, zwątpienia, rozpaczy. I bądź pewien, że Jezus Cię z tego wyciągnie. Święta Faustyno, nadzieją upadających i zrozpaczonych, módl się za nami.